A ni ti di bilichinnima, yi ku wumdi a yi pɔhim zuɣusima wulana. Ti a ku kamina ni ti ti bo nintam ni gɔgaliga n-zaŋ niŋ ban hankali zilima bɛ suhuri ni, ka lee yɛli ba, Ya bi chɛ ka bɛ mini bɛ dufia di fiila. Tɛha mali ti pam, amaa pɔi ka n yɛn kana ti kpe yɛtɔɣ shɛli ni yɛn yɛla maa, m malila bɔhigu ni m bɔhi. Kpaŋmaŋ maŋa, a yi gɔrina ti nya vidiyo ŋɔ, chɛ ka n nya a gba zaa labisibu comment section maa puuni. Niriba ayi shɛba yɛtɔɣa ka n yɛn bɔhi a, yɛlima a Duuma Naawuni zuɣu, naɣikparibila ni shikurubila, bɛ niriba ayi maa ŋuni n-lee mali pɔhim? Kpaŋmaŋ maŋa, a yi kana ti nya vidiyo ŋɔ nyin di gari kpaŋ maŋ ka a gba labisi bɔhigu maa ka naan chaŋ. M malila yɛtɔɣa ni n yɛli kpɛŋɔ ka tɛha gbaai ban mali hankali zilima, amaa ka ban hankali na be zuɣusaa. Ti pɔri pam ni ti yina ti tu ninkura. Ninkura kpahi ti zuɣu ni pam. Ti nya wumsibu ni zalisi pam. Di zuɣu ayi ti bi yɛri yɛtɔɣa saɣisiri niriba. Ti teerila salo maa sali ni nyɛ tam la zuɣu. Zuŋɔ bumbo ka n yɛn teeg a? A mi a kpahindi bee? Tɛha mali ti pam. N na mi pun yɛla ya di ku chana Ghana puli ni ka a ti nya bali shɛli din ku nyɛ bali karili ka yɛn kpi ka lahi kani n-yɛra yɛri n-ti ti ti yɛn nyɛli Dagbamb dini ŋun yɛn kpi tuuli Dagbanli n-ti yɛn ti naai biɛhigu ni ka ti ni yɛri shɛli ŋɔ ka ti ku lahi tooi yɛli li. N na mi pun yɛla li. Tɛha yobu mali tɛha mali man pam. Bole tahili ka taarihi baŋdi yirina nti yɛri ti Dagbamba daa niŋ ŋɔ ka di nyɛ ninkpeentali. Ti yɛliya ka zaa o daa niŋ ŋɔ ka di nyɛ ninkpeentali ka yɛra ka tiriti wuhiri ti di dalirinima o ni daa niŋ hali ni zuŋɔ ŋɔ n-na nyɛli ka Dagbamba kɔŋ li gubu. Niriba ayi yɛtɔɣa ka n yɛn yɛli. Di yi beni ŋuna, man na ʒi n-yɛli ŋuna. Ninvuɣ shɛb bɛn daa zaŋ bɛ nyɛviya n-zaŋ taɣi Dagbaŋ Aribu dal la, n ku tam sokam zaa yuli, n ku tooi tam ti yaba wɔɣ biɛɣu zibilim. Aribu dali ka bɛ yɛri doo yɛla, ka chɛ doo yɛla daa ka yɛlibu. Ni karikari jaamani daa yɛli ni ŋun bɛn ʒi n-ti ŋun ka mahim. Ka doo zibili daa ni ŋɔ Dagbaŋ ku deeg o, din ŋuna n-kuli la Sansamongo. Dindali ka o daa tahi dantili zuɣu ka di daa tahi nuzaa ŋ-ŋmaligi looi nudirigu ka o bɔri n-chɛri bɔri n-kani yɔɣu gbahi ya yi nuu ka n zaŋ ti ti n mam Andan Naanigoo, Andan Sati. Taarihi baŋdiba saɣi ti ni a di booi dali a yaba wɔɣ biɛɣu zibilim o tatabo daa bi niŋmi. Amaa hal ni zuŋɔ, alaama din na niŋ Aribo nimmoo tuu gbini, di pam beni di lahi kani. Ti yab wɔɣ biɛɣu zibili nini daa nyam dahin shɛli, ka o zaŋ wɔhu nti gbaai nimmoo tuu n-du, ka wɔri naba pa nimmoo tuu zuɣu ni yɛra ŋɔ, Nimmoo tuu lan kani. Di zuɣu hal so yi bɔri zuŋɔ n-tooi ni ka yɛlimaŋli n-nyɛ li. A mali shɛhira din yɛn yɛli ni yɛlimaŋli n-nyɛ li? Dagbamba kɔŋ lala tuu maa gubu, tuu maa lu m-bahi yoli. Taarihi baŋdi saɣiti ni silimiinsi maa shɛba daa kpiya, Paul daa kani Aribo dali la. Bɛ gbala ŋɔ zaa di nyɛla ti gba ni yɛn gu shɛli ka di mali teera. Ti gba ni daa nyɛ shɛba biɛhigu puuni. Amaa hali ti ya wɔɣ biɛɣu zibilim at least di di ku simsi gba ni roundabout shɛli ku beni ka ti mi o zali ni ka booni li yaa Kamuna kpɛŋ zibilim roundabout Dagbaŋ ŋɔ di di ku simsi ni di beni to don o daa nyɛla ŋun zali yuli Aribo dali la ka di ku tooi nahim di ka naŋgban kpeeni ka ti yaa vuuli baɣali nimaani. Ti yaba taarihi baŋdi saɣiti ni ti yab Naa Nyaɣisi ŋuni n-daa daa tindaannim ŋɔ ka yɛligi puli maa n-zaŋ sɔŋ ti ka ti kana ti be di puuni nɔri ti yubu ka yɛri ti suhuyubu maa. Ka ti yaba Naa Nyaɣisi ka shikuru shɛli ku ka Dagbaŋ ka ti ni tooi zaŋ o yuli n-zaŋ ti li ka di wuhi ni o ni daa daa tiŋgbani shɛli ka ti ʒiri maa ti gba niŋ nini tiɣili. Dagbamb ya niri mi la kɔrɔ taa ka a puhi ka paɣi, ka daa taba duɣi kuriti mi n-taa ka a puhi ka paɣi. Hey! Wula ka yi tɛhira ni ya shɛm ŋɔ polo? Ka daa yi bɔri ni yɛn Dagbaŋ ŋuna ni yi ku zaŋ o nyɛvili pari talima zaŋ chaŋ Dagbaŋ toon tibo zuɣu, to o ŋmaligimi nyaaŋa di shiri naam maa. Di shiri naam maa. Baŋ din gari laa na beni, amaa n yɛla yi niriba ayi kɔŋko yɛtɔɣa ka yɛn yɛla. Shikuru shɛli kani ka ti ku zaŋ li boli Naa Nyaɣisi Senior High School, di kani. Chamiya Ada tinsi nti nya nya, nti nya nir kam ŋun daa zali yuli tiŋgbani maa pun kariya tiŋgbani maa ka o daa gura bee ka o daa niŋ binshɛɣu ti. Sani kam yi kana a baŋ lala niri maa o daa shiri sɔŋ vulo lala nimaani. Bɛ yɛn zaŋla o yuli maa booni binshɛɣu ka di wuhiri yaa o yuli maa ni di tam ni di kpi biɛhigu puuni. Ka bɔ n-lee tahili? Yɛli n yɛma, ti na ŋuni ka ti ku zaŋ o yuli n-zaŋ boli binshɛɣu? Bɛ na niŋ airport ŋɔ, ti na malila gadama zaŋ chaŋ Gbewaa, bɛ zaŋ Gbewaa yuli bolli maa, ti malila gadama zaŋ chaŋ di polo. A ba yɛn ba pirinima, ti zaa saɣi ti ni laa Naa Gbewaa maa, ŋmampirigu yili o nina, ka Dagbaŋ yi o nina, ka Nanuŋ yi o nina. Bɔzuɣu ka ti yɛn zaŋ o yuli boli binshɛɣu ka di nyɛ ti tumbu maa? Bɔzuɣu ti bi zaŋ boli ka a ti zaŋ boli ti Aburi yili nima, ti bi boli ka a ti zaŋ boli ti Andani nima, ti bi boli ka a ti zaŋ boli ti Ŋmampirigu nima, ti bi boli ka a ti zaŋ boli ti Nanuŋ nima. Naa Gbewaa Moli Dagbaŋ maa din ka ti zaŋ boli li. A yi kana ti nyɛla airport a ka boli ni Naa Gbewaa International Airport. A yi bi mi, a ni bɔri ni a bɔhi ŋun lee nyɛ Naa Gbewaa, lala dini maa wula n-daa lee nyɛ o? A yi chaŋ ti niŋ vihigu, a ni baŋ ninvuɣ shɛba ban nyɛ ti. Ni tooi yɛli ŋ-ŋɔ ka politics ka di ku nyɛ.